Journée dans la peau d'une caissière de supermarché. Je commence ma journée à 7h, en enfilant mon uniforme et en me préparant pour une nouvelle journée au supermarché. À 8h, j'ouvre ma caisse, prête à accueillir les premiers clients avec un sourire. La matinée passe vite entre les scans de produits et les échanges avec les clients. Vers midi, je profite de ma pause pour déjeuner et recharger mes batteries. L'après-midi, je continue à servir les clients en gardant toujours un œil sur les promotions du jour. À 17h, je fais la fermeture de ma caisse en vérifiant que tout est en ordre. Enfin, à 18h, je quitte le supermarché, satisfaite d'une journée bien remplie.